Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Salam satu Malaysia, Kak. Salam Madani ataupun Mahaldani kan ini sudah. Dan terakhir adalah salam daripada Borneo, Sabah. Ya, alhamdulillah hari ini di penggambaran dibuat di 3M Auto Workshop Alam Mesra, di mana kita ada satu kenderaan Alza. Alza kira baru juga lah tahun 2018 ya. Betul lah. 2018. Ya, ini di hadapan kita. Jadi kita akan membahas hari ini perkongsian tentang Alza baru. Kira generasi kedua lah. Generasi pertama itu yang stick belakang. Generasi kedua dia stick depan. So tahun 2018 lebih kurang begitulah. Jadi seperti biasa, apa-apa pekerjaan yang baik kita mulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim. Semoga pekerjaan yang baik itu dimuliakan dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi yang kita mau cerita hari ini, kenapa dia datang ini orang? Dia datang ini orang, satu masalahnya tidak boleh ribos. Alza tidak boleh ribos. Dan kenapa kita kongsi? Sebab ini Alza generasi kedua. Generasi kedua belum ada kontennya lah. Gearboxnya isi perut lebih kurang sama, body buffnya tidak sama. Sebab itu kita buat konten. Dan apa yang mengejutkan kita kereta ini baru juga lah, bagi saya baru sebab yalah 2018 kira masih baru lah, ada yang 2002 kan, ada yang 2003 Avanza, Alza, sama saya gearboxnya tuh. Kalau Avanza 601, 602, 603 itu Avanza model lama, tapi gearboxnya sama, isi perut. Body buff sahaja yang bezakan dengan dia pusing belakang dengan depan, dia ada ekor dengan tidak ada ekor. Ekor tuh dia punya long shaft lah kalau Avanza. Kalau yang ini pusing depan. Tapi isi perut gearboxnya still sama. Cuma yang membezakannya adalah body buff. Yang saya tahu lah, kalau saya silap mohon maaf lah. Itu yang saya tahu sepanjang kita overhaul gearbox. Berbeza dari segi body buff saja. Isi perutnya sama. Isi perut itu dari kelas steel. Ya. Reverse piston. Piston steel yang lain sama saja. Direct drum sama. Cuma yang membezakan adalah body buff tadi. So insyaallah hari ini di hadapan kita engine 3SZ, sama juga engine-nya yang Avanza lama. Engine 3SZ cuma bezanya adalah gearbox saja, yaitu body buff stick depan. Oke, jadi mungkin kameramen boleh tengok sini. Ini stick depan namanya. Kameramen boleh sini ya, sebelum saya bagi tahu kenapa orang ini datang. Ini namanya stick depan. Siapa yang Avanzanya stick depan, manja sikit. Yang selalunya Jepun punya di belakang sana. Sini dia letak, di belakang sini. Kalau ini di depan. Ini namanya stick depan. Jadi ada manja sikit lah. Daya tahan dia tidak lawan juga Jepun lah. Oke, jadi sekarang ini kalau kita tengok, kenapa orang ini datang untuk menjawab persoalan tadi? Jawabannya tuh di sinilah, yang kita awal-awal polkot dia. Kita tengok. Alright, ini. Coba kameramen boleh rapat sikit kalau gelap bagi tahu ya. Oke, kalau kita tengok ada dua polkot bagian transmission. Dan dia ada keluar AT. Dan videonya sekejap. Ini yang keluar polkot dia. Mungkin kameramen boleh nampak apa dia bilang. AT gear ratio malfunction P0730. Ini terlalu general lah dengan perkataan lock up revolution speed not coefficient. Ini ada kaitan bagian dalaman. Maksudnya kelajuan turbin tidak seiring dengan kelajuan CKP. CKP ini maknanya keran subsensor. Dia tidak seiring. Kameramen boleh nampak ya. Mungkin tidak tahulah kalau dia nampak ya. Kalau dia kabur nih. Oke, nampak ya. AT gear ratio malfunction P0730 dengan P0741 lock up revolution speed not coefficient. Maksudnya lock up solenoid ini dia berkait rapat dengan turbin. Ya, bila kita gear 3 dengan gear 4, dia akan lock up to solenoid, lock up clutch lah. Dia akan lock itu clutch supaya dia seiring 1:1. Engine 1 putaran, dia pun 1 untuk penjimatan minyak. Bila tidak ada lock up ni susah. Sebab kalau kita paham, kameramen kita tengok di sini lagi. Yang kita paham, lock up ni bekerja ketika gear 3 lari 60 dan juga gear 4. Dia akan lock. So ini kita tengok masalah utama kereta ini. Kita tengok ni. Masuk gear reverse tak boleh. Gear
Kita dengar video nih. Ada itu jalan ya? Jalan karena reverse. Kita jalan. Ini sebelum suruh dia pegang. Oke, jadi gear D pun dia memang akan bermasalah lah. Gear D pun akan masalah di mana dia shifting ada gangguan sedikit. So, setelah kita overhaul kereta ini ada part 1, kita gabung saja part 1 dan juga part 2. Jadi setelah kita overhaul, apa yang terjadi? Ya, di sini. Yang tidak boleh reverse tuh yang inilah. Kita nampak berlaku koyakan ya. Ini nampak koyak nih. Koyak dan keras. Bila dia koyak begini, ini sebab dia tidak boleh reverse. Dia duduk paling bawah lah. Nih, koyak dia. Dan dia keras. Tidak tahu kualitinya untuk ini. Tengok mati dah. Dia senang nih. Koyak sudah. Jadi bila dia koyak, akan berlaku pressure leak. Bila pressure leak berlaku, macam mana dia nak tolak piston clutch. Ini piston, dia ada getah dua dalam, getah luar. Jadi kita tengok memang kualitinya buatan Malaysia ini. Sebab dia dibuat di sini, part saja diambil di Jepun, kualitinya pun nampak. Kalau yang Jepun punya tidak boleh nih. Ya, yang stick belakang punya ini nampak. Memang bermasalah lah untuk kereta Alza baru nih. Baru sejak 2018. Kalau kereta Jepun mungkin 12 tahun ataupun 15 tahun pun boleh. Ini baru-barulah ya. Reput ya. Dia punya piston reverse reput, jadi berlaku pressure leak di sini. Jadi bila berlaku pressure leak, dia tidak boleh tekan di piston. Sebab minyak itu limpas di sini. Lalu sini. So itu yang pertama, kenapa tidak boleh reverse. Dan shifting 80 itu kenapa dia kata not coefficient berlaku makan di sini direct drum. Nampak? Direct drum ni makan. Bila makan direct drum di bawah ni, kalau kita nampak ada lubang reverse, piston reverse di sini apa? Dalam direct drum ni dia ada forward drum dan juga reverse drum di sini. Ini forward, di atas ni 2 titik. Kameramen boleh nampak. 2 ni. Yang bawah titik kecil ni, ini reverse. Jadi kalau dia makan akan berlaku pressure leak. Ya, dia makan sini. Jadi kita ganti direct drum. Ini direct drumnya, dan bila leak di sini, ini dia bacaan sensor input. Sensor input dia baca sini. Ini namanya turbine. Orang bilang turbine punya bacaan. Jika bacaan ngam, dia akan keluar perkataan tadi not coefficient tuh, seperti dalam ni lah. Minta maaf, tangan berminyak. Kita tengok sini. Satu kameramen tengok sini ya. Kita tengok sini. Tuh, 80 gear ratio malfunction. Tangan saya berminyak ya. Dan lock up revolution speed not coefficient. Ya, jadi lock up solenoid itu dia duduk dalam turbine. Dia duduk dalam torque converter. Coba kameramen hold dulu. Oke, ini sekarang kalau kita nampak ini adalah kedudukan torque converter yang macam labu tuh. Ini di dalam. Ya gini. Ini kita sudah belah. Oke, yang dikatakan turbine wheel tuh yang ini. Ini namanya turbine. Turbine ini gigit dengan input shaft. Input shaft tuh gigit dengan direct drum. Direct drum ini dibaca oleh input shaft. Input shaft ini sama dengan turbine. Berapa lajunya ini? Ini ikut juga lajunya. Berapa laju? Tapi kelajuan ini dipengaruhi oleh tekanan minyak tadi. Jadi bila lock up tuh maksudnya lock up yang ini. Ini kita tengok, ini namanya lock up. Kameramen, ini turbine. Jadi ketika minyak sahaja yang pusing nih, dia akan berlalu daya yang hilang ataupun kuasa yang hilang sebab minyak pusing. Tapi bila dia gunakan lock up clutch, ini namanya lock up clutch. Lock up clutch tadi digerakkan oleh lock up solenoid. Lock up solenoid pula ini mengikut sensor tadi. Kalau dia sudah lari 60, dia akan lock up nih. Ini namanya lock up nih, clutch. Dia akan tepek di begini. Jadi dia ini berpusing satu, ini engine. Putaran engine di sini. Jadi dia seiring nih. Dan ini pun dia lock di sini. Sebab input shaft duduk sini, dia duduk lock di sini. Di sini. Gitu. Jadi dia akan pusing seiring. Ini dia akan seiring lah begini. Ini namanya lock up. Ketika lock up tidak berjalan, ini saja yang berpusing. Ini berpusing free nih. Dia tidak seiring dengan ini. Tapi bila dia lock up, dia akan seiring begini. Ini seiring. Itu
Itu namanya lock up. Jadi tenaga enjin itu tidak hilang. Sebab yang pusing ini barang, turbine adalah impeller. Ini impeller. Ini namanya impeller. Nah, mungkin ada yang tidak paham, ha? Ini namanya impeller. Ya, ini stator. Duduk sini. Supaya tujahan minyak itu tidak banyak lari. Gitu. Dan ini namanya, yang ini dikatakan namanya impeller. Ini impeller. Minyak masuk, dia akan tendang ke sini, dia pusing. Dan dia masuk balik, dan begitulah seterusnya. Tapi yang gerakkan turbine ini pakai minyak. Yang pakai minyak dihantar oleh impeller. Ini impeller. Ini impeller. Impeller pusing, tapi dia bukan direct sentuh. Dia pakai tenaga minyak gerakkan ini. Sebab itu ketika gear 3, gear 4, barulah dia lock up seiring dengan ini. Ini serentak terus pusing. Ini masuk gini. Dia pusing beginilah. Gear 3, gear 4. Gear 3 lari 60, dia lock up sudah masuk. Dan gear 4 dia otomatis sentuh habis. Maksudnya dia pusing gini. Jadi itulah kenapa yang ini dia duduk sini. Dia duduk sini. Ini kan shaft di sini. Jadi sensor tuh baca di sini. Ini gigi-gigi dia baca nih. Bila dia baca gigi ini namanya turbine. Turbine wheel di sini dia akan boleh baca melalui direct drum. Sebab direct drum bersambung dengan input shaft bergigit dengan turbine. Turbine wheel. Yang ini input shaft pusing direct drum. Direct drum dibaca oleh sensor sini. Ini gigi-gigi ini. Jadi bila berlaku perubahan kelas yang agak bermasalah di bagian torque converter, dia akan keluar perkataan apa tadi itu? Perkataan aku pun lupa tadi itu. Nih perkataan keluar nih. Tidak apa? Nih, lock up revolution speed not coefficient. Apa nih? Lock up revolution. Nah, jadi maksudnya torque converter pun ada masalah kereta itu. Jadi kita sudah servis lah, sudah kita bawa pergi engineering, ganti dia punya engineering, akan ganti dia punya bearing, dia punya inilah bearing semua diganti, dia punya washer dengan dia punya clutch dia ganti di belakang nih. Nih. Di engineering akan ganti nih, ini clutch nih, nih. Dia akan ganti nih. Dia akan pandai slip nih kalau clutch ini habis. Ini clutch dia duduk sini. Kalau dia slip nih, dia akan keluar juga perkataan tadilah lock up not coefficient. Maksudnya dia ada slip-slip. Sedangkan dia gear 3, gear 4 sudah. Jadi itulah dia akan keluar perkataan coefficient. Kalau kita pikir turbine dibaca oleh sensor input. Sensor input pula bukan duduk di turbine. Turbine kan sini. Mana ada sensor duduk sini? Dia baca di sini. Nih. Dia baca yang ini. Dia baca ini. Sudah saya jelaskan tadi awal. Oke, dia duduk ini macam ini. Lepas itu ini tutup. Ini impeller, ini stator. Ini stator, ini turbine, ini lock up. Dalam ini lock up. Ini input sini sambung sinilah. Dia duduk beginilah. Macam tungku. Dia duduk gini. Apa putaran turbine ini juga ikut. Dan dibaca di sini, bukan dia baca di sini. Fatal itu saya kalau sini dia baca di sini. Dia baca sini. Oke, jelas Jadi kereta ini kita sudah bikin. Dia punya nih, jadi tolong hold dulu, saya cuci tangan dulu. Alright, sudah cuci tangan tadi. Oke, berminyak tangan susah mau pegang. Oke, sekarang ini kita tengok bagian reverse clutch. Oke, kita tengok reverse clutch. Tadi itu piston seal reverse. Ini direct drum, ini pistonnya. Yang ini clutchnya 2. Sebab itu kalau gear reverse, jangan terlalu paksa kereta kalau auto. Kalau manual oke. Kalau reverse lagi kuat daripada gear 1. Kalau auto jangan. Ini dua set clutchnya. Tuh hangus lagi nah. Kualitinya sudah cuci tangan kotor lagi balik ya. Ini kelasnya 2. Yang lain tuh gear 3, gear 4. Ya, gear 4 yang ini kecil. Ini semua kelasnya masih oke. Walaupun oke kita ganti juga gear 3 dan seterusnya. Forward drive, forward clutch. Forward clutch yang ini. Forward clutch yang ini. Yang ini forward clutch. Ini direct, ini reverse clutch, forward clutch, dan ini gear 1, gear 2, gear 3 di sini dia main semua nih. Jadi semuanya oke ya, yang lain tapi kita ganti juga. Nih, tebal lagi tapi kita ganti juga. Ini pun oke. Yang masalahnya di gear reverse saja nih. Nah, ini dia punya gear reverse dan juga piston sudah kita bahas. Turbine pun kita tengok direct drum calar Calar kan, nampak gak calar nih? Nih, sangkut kuku nih.
Nih, ini kali ini boleh shifting masalah. Ini yang kita bahas pasal shifting tadi tidak berapa bagus. Boleh jadi dengan ini, dan boleh jadi juga dari body bar. Oke, yang lain piston seal, ada yang keras sudah. Macam ini. Ya, keras. Ini pun piston oke juga, tapi kita ganti keras juga. Oke. So, keseluruhannya kita ganti torque converter. Ini torque converter seal. Ini level seal. Level gear seal ini direct shaft, drive shaft seal. Yang ini apa namanya, oil pump, o-ring, dan juga getah-getah di dalam bagian piston lah, o-ring-o-ringnya, dan yang lain-lain yang kecil-kecil ini kita ganti lah. Nah, ini semua kita ganti. So, keseluruhannya kereta sudah siap, dan kita akan tes scan lagi. Kita akan tengok adakah reverse ini tidak jalan. Mungkin kameramen boleh tengok dari tepi side sini lah. Saya cuci dulu tangan saya lap dulu. Kasih hold dulu. Oke, Assalamualaikum. Sekarang kita akan tes di kereta baru. Masa dulu tengok dulu dia punya full code. Oke. Kita tengok sini, kameramen masuk. Kita scan sekarang. Engine oke. Kita keluar balik lah. Mana tahu orang bilang kita gambar-gambar jangan. Kita keluar balik lah. Ya. Kita keluar balik. Kita tengok. Ni. Kita tes. 3SZ tengok sini. Nampak kan ni 3SZ ni? Ni, engine Alza. Alamak, kita keluar sudah. Oke, scan. Alright, sekarang tiada sudah AT blinking. Ini satu oke semua. TCM oke. Engine oke. Sini tiada sudah AT blinking AT blinking tu nak boleh kasih mati nanti pula macam dalam video ni lah. Saat kereta ni week battery-nya. Kalau kita nampak macam ni lah AT blinking. Sekejap macam ni lah AT blinking. Tu. AT blinking, dan dalam video ni reverse tak boleh. Kita tengok sekali lagi, mungkin kameramen tengok. Reverse. Kereta ni memang tak jalan lah. Oke. AT blinking. Jadi sekarang kita tengok hasilnya selepas kita overhaul. Oke, sekarang AT tiada sudah nampak. Dan di sini kita tengok semua full code oke. Dan kita akan masuk reverse. Ya. So, mungkin kameramen tutup dulu. Oke, tengok kaki saya. Ini kasih flash dia supaya nampak kaki ayam tu. Oke, ini sekarang pi. Sana pi. Oke, saya akan bawa R. Oke. Tanpa saya tekan minyak, saya letak handbrake. Ini foot brake. Oke, handbrake. Oke, saya lepas kelas kaki ya. Dia gerak, nampak? Nampak tepi itu, tepi. Nampak gerakan? Nampak? Oke, nampak ya? Saya tidak ni ya. Sebab hujan di luar, kita tidak boleh terlampau keluar, nanti basah saya. Oke. So, kita tengok. Maju. Alright, tanpa tekan minyak. Oke. Jadi kameramen boleh keluar dulu sekejap sebelum kita buat gerakan. Oke, sekarang kita akan gerak. Alright. Gerak. Oke, kita maju. Oke, jadi kameramen boleh masuk dalam, kita akan tes kereta ni. Kereta ni kita tidak dapat tes pergi kokos ya, terlalu banyak kereta busy. So, kita akan tes tanah rata saja. Jadi kameramen boleh masuk untuk kita tengok data stream dia. Tekan data stream. Oke, kita akan ya, bukan ni. Masuk di sini. Oke. Tengok data stream, tengok masuk data stream. Kan dia. Oke, kita akan tengok pertukaran gear, masuk manual select. Oke, pilih gear position, revolution speed, dan
temperature, tengok minyak dia okey. Dan tengok keadaan semua solenoid tadi. 1, 2, 3 sampai 5 tu. Okey. Tekan okey. Okey, kita akan tengok kereta ini macam mana, okey ke tidak. So, kita akan tes kereta ini. Kita sebenarnya sudah tes banyak kali di tanah rata lah. Okey, kita akan reverse. Cuma shiftingnya ada gangguan sedikit. Tengoklah ownernya dia mau ganti body buff ke tidak. Sebab body buffnya sangat mahal. Okey, saya tengok sini, gear reverse. Ini reverse dalam scanner reverse. Reverse. So, sini pun reverse. Console gear. So, kita akan pelan-pelan untuk kita... Oke, kita hold dulu. Oke, sekarang kita reverse. Kita maju. Minyaknya pun bolehlah 2 bar. Hari itu 3 bar. Kita tes-tes jalan lagi. Turunlah dia. 3 bar. Oke, terus kita akan tes kereta ni. Oke, tanpa pergerakan kaki, coba tengok kameramen lah. Dia gerak sendiri ya. Hari itu kita respon dia tidak jalan lah. Nah, ini kita sudah jalan dan kita masuk di EN di dia akan keluar gear 1. First gear. Jangan kita masuk di dia gear 5. Gear 5 pula. Gear 4 kah, gear 3 kah ataupun gear 2. Dia mesti start gear 1. Yang normal begitu. So kita akan jalan. Tes kereta ini kita sebenarnya sudah tes untuk penggambaran ini kita ulang kaji sejarah ceritanya nih. Oke, sekarang gear 1, yang penting kameramen tengok pertukaran gear cantik ke tidak. Oke. Keretanya ini pun banyak ngingok-ngingoknya. Dia punya kaki-kaki di bawah pun banyak lober-lober. Apalah gearbox saya dia bikinkan. Kita tahu warnanya macam mana. Oke. Alright, kita sekarang bergerak. Sebenarnya kereta ini sudah diuji pergi Tuaran. Alhamdulillah oke. Cuma kita tidak uji dia di Kokol sebab kita terlampau busy. Kokol dari sini lebih kurang setengah jam juga lah. Dengan bukit yang mencabar. So, kita tanah rata saja. Dan kita tengok pertukaran gear 1. Sekarang kita akan laju sikit lagi. Oke. Gear 2 betul. Mana tahu dia gear 1 terus gear 5. Tiba-tiba pula 5 speed kereta ni. Padahal dia 4 speed saja. Oke, gear 2 ya. Tapi gear 2-nya dia punya ratio tinggi. Dia tak sama kereta kancil. Gear 2-nya kecil giginya. Oke, sekarang ni kita tengok kenapa dia terinjut-injut ni sebab hujan. Oke, kita jalan. Gear 1 ya, betul. Oke, sekarang kita akan jalan tengok pertukaran gear. Kameramen fokus pada scanner saja ya. Dengan itulah. Cuma shiftingnya agak lain sedikit nih, ada gangguan sedikit. Ini body buff lah. Terpulanglah dengan Honda siap body buffnya sangat mahal nih. Sebab orang ini datang gear reverse tak bagus dan ada gangguan pada shifting. Ini gangguan shiftingnya di body buff. Memang kereta yang stick depan, Mayubi kah, pokoknya second generation lah. Maybe stick depan kah, memang akan menghadapi masalah body buff. Beza kah, Exia kah, kalau nasib bagus boleh pakai. Kalau nasib tidak berapa bagus, tidak boleh pakai. So, sekarang ini kita akan berhenti dan kita akan tes kereta ini. Sekarang kedudukan bila berhenti mesti gear 1. Oke, kita begin. Dan kameramen boleh fokus ke meter, kilometer dan juga ni. Oke, juga kilometernya lah. Kalau di sini agak payah sikit kamera kita. Oke, jadi kita akan jalan, kita tengok pertukaran gear oke ke tidak. Mudah-mudahan oke lah. Tengok. Oke juga shiftingnya. Alright. Oke, sekarang kelajuan berapa? 100, tak boleh hujan, jadi kita berhati-hati di jalan raya. Bila kita berhenti, kita mau tengok gear mesti jatuh pergi gear 1. Itu yang penting nih, kasih kuning dia sikit. Gimana mau kasih kuning dia? Kenapa enggak kuning? Kasih dia nih. Enggak boleh kan? Coba. Kenapa itu skin enggak boleh? Lain ditekan. Boleh pun. Alright, oke, kita akan gear 1 berhenti. Tengok kilometer kosong. Tengok di luar statik. Oke. Apa-apa benda gearbox yang bagus mesti solo stop mesti 1.
Kalau dia stop jadi 2, itu masalah. Oke, sekarang kita jalan. Alright. Mudah-mudahan oke lah. Kalau lagi mau sedap nih, kena ganti body valve 1 biji. Tapi menangis lah orangnya. Tapi setakannya alhamdulillah oke juga. Shifting pun oke. Cuma ada sedikit gangguan. Body valve-nya agak ini sudah. Ya. Oke. Tinggal gambar kameramen, tengok air di luar. Lumpur Bukan kita sengaja, tapi memang kita mau tes. Ya, gear 2. Oke. 3. Oke. Boleh-boleh lah. Gear 4. Kita tengok gear 4-nya. Ya, kita tengok keadaan kilometer dia. Air banyak. Oke, gear 4 cantik. Oke, saya akan berhenti mengejut untuk menunjukkan dia punya respon oke kah tidak nih. Bila berhenti mengejut, ada tak dia turun gear 1? Oke, saya akan berhenti gear mengejut Oke, 1, 2, 3. Oke, adakah dia turun gear 1? Ya. Alright, cantik. Oke, saya akan jalan lagi. Beltingnya longgar sedikit nih. Tidak ada bunyi-bunyi. Mungkin beltingnya pun berkurap sudah kali kah, berbulu kah, berkerek kah. So, ini cara ujian kita. Satu, kita ketika berhenti dan ketika jalan. Adakah dia shifting bagus? Ya. Hold dulu sekejap. Hold. Oke, sekarang kita akan buat ujian sekali lagi. Tengok jalan lurus depan. Ya. Kita sudah tekan emergency ini supaya orang tak cium kita punya bontot di belakang. Kita mau buat ujian nih sekarang. Sekarang ini kita mau tengok sekali lagi untuk ujian terakhir sebelum kita serahkan dengan customer. Tapi ada sedikit ke shifting halus lah. Tapi itu insya Allah dia akan baik sendiri. Tapi kalau mau cantik ganti baru semua. Tapi yalah, maklumlah stick belakang nih murah. Kalau stick depan body valve sangat mahal. Jadi saya akan maklumkan dengan ownernya pakai saja. Tapi shifting memang cantik juga lah. Cuma ada sedikit. Macam orang bilang dia punya karat-karat gigi lah. Tidaklah terlampau mempengaruhi sangat. Jadi sekarang kita akan jalan. Oke, kameramen standby. Oke, kita masuk 1. Oke, pastikan dia 1. Dan depan nih kita akan tengok kereta di belakang. Oke, kita akan jalan. Cuma breaknya terlalu dalam nih. Oke, sekejap kita jalan. Oke, kereta ada di depan. Walaupun hujan tidak boleh terlampau laju. Takut nanti ada masalah. Kita tengok. Alright. Oke. Oke, cantik. Cuma dia punya tayar nih bengkok remnya kali ini. Gerak. Saya tahu lah rem tayarnya nih bengkok apakah tayar kembung nih. Oke, kita tengok gear 1 daripada 4 jatuh satu tak? Alright, jatuh. So sekarang kita akan buat ujian terakhir. Berapa menit sudah? 27 menit. Jadi alhamdulillah kita ujian terakhir di sini. Oke, kita akan laju. Kameramen oke ya. Oke, kita kalau boleh capai 100. Coba ya. Dapatkah 100? Pencarian dada air. Buat 100. Oke, dapatkah kameramen? Dapat. Oke, kita tengok betul ke dia gear 1 terus. Lihat. Oke, gear 1 cantik. So kita akan jalan terus. Ya. Kita akan tengok gear 1. Ya. Oke. Jadi alhamdulillah kereta ini boleh dikatakan siap dan temperature tengok minyak walaupun kita racing pun 68 saja. Di depan tuh banjir. So kita tidak boleh hantam ini keretanya orang nanti. Dia orang bilang kita sengaja kasih rosak kereta orang. Kita pelan-pelan saja. Oke, sambil kita buat ujian. Tengok kedudukan gear. Ya. Alright. Oke. Gear 3. Yang bunyi-bunyi itu adalah ada pre-play di bagian suspension dia. Tak tahulah kalau kereta ni mungkin digunakan kali untuk ni jalan gravel ke tidak tahulah, tapi ada longgar-longgar lah bagian suspension dia sikit. Ya, okey. Jadi kalau kita tengok kilometernya ni kereta ialah lebih daripada patut sudah. Kau tengok 300,000 362 ya. 300,612 km.
boleh dikatakan macam kereta sewa juga lah. Oke, jadi itu saja untuk penggambaran hari ini insyaallah. Jadi apa yang paling penting ialah kita sudah selesaikan masalah orang ni dan reverse pun sudah oke dan shifting pun oke, walaupun tidak 100 oke, sebab ada gangguan sedikit di bagian body valve. Nanti kita running, saya tengok macam mana dan saya rasa itu saja daripada saya. Mungkin kita akan tes lagi mungkin reverse-nya, sebab orang datang sini reverse bermasalah. Jadi kita try lah kita try reverse pula kita masuk sini. Kita time cari-cari kereta yang tidak ada. Oke, kita akan reverse, tengok macam mana. Oh, ada orang sana, kita cari tempat lain. Oke, kita tengok. Kita akan reverse di sini ya. Oke. Ya, kereta di belakang tiada. Tujuan utamanya kita akan reverse. Oke, R. Alright, tapi reverse ni jangan kita tidak galakkan reverse sebab kelasnya hanya ada 2 keping saja. So, kita tidak boleh main reverse terlampau lah. Oke, kita akan terus reverse. Oke. Oke. Tanpa kita rest dia akan jalan sendiri. Tengok macam saya cakap tadi awal-awal video. Oke, saya tidak tekan minyak dia gerak Atau dia gerak. Coba kameraman tengok, dia gerak Dia gerak. Oke. Tepilah, dia gerak. Oke. Alright, kita akan kembali ke office. Itu saya daripada saya. Oke, sekira konten-konten ini menarik, yaitu Alza baru second generation, stick depan, masalah reverse tak boleh dan shifting ada masalah. So puncaknya tadi dan penjelasannya di awal video. So apa yang jadi dia punya pengajaran di sini adalah tukar minyak hitam Anda mengikut kilometer, yaitu 50.000 tukar filter dengan minyak, 25.000 tukar minyak sahaja. Ya, jadi apa yang paling penting, minyak ATF kena jaga, dan yang kedua pemanduan tu jangan terlampau heavy ataupun yang terlampau kasar ya, sebab automatik dia tidak akan sama dengan manual. Oke, itu saja. Jika konten-konten seperti ini menarik, bagus, memberi informasi dengan baik, jangan lupa subscribe, like ataupun share. Oke, jangan lupa subscribe lah. Oke, itu saja. Sekian, assalamualaikum, thank you, bye bye.